Automobil pędził cicho po śniegu, który litośnie pokrył wybojej dziury ogromnymi polnymi kamieniami wybrukowanej szosy podmiejskiej. Raz po raz podskoczył, jakby przez rów przeskakiwał, ale zresztą była jazda, jak Ada zauważyła, bardzo mila. To już w pół do piątej, a to biedactwo poraj. Na wszystko zaklinał, na klęczkach błagał, by jeszcze pozostać. I tak by siedział bez snu, bez jedzenia przez cały tydzień przy twoim boku, piękna Ado. Z nóg by ci się zwalał, a jeszcze by nas, a raczej ciebie, bo ja mu wcale nie na rękę, zaklinał by jeszcze, jeszcze. Ada milczała. Dawnoś już nie był. Zajechali wreszcie przed mieszkanie Ady. Bielecki zapłacił automobil, Ada otworzyła bramę, weszli na górę, zapaliła światło. Zwolna zaczęła się rozbierać. Jednego tylko odżalować nie mogę. To było głupie i marne. Wtedy, gdym podpaliła te szopę siana, czy też slomy pod obrazami Borsuka, twoim trzecim dramatem, pod klejnotami Lusi, zanosiła się od śmiechu i nagle spoważniała. Wtedy uczułam do siebie taki nieprzemożny wstręt, że gdyby mi się był po drodze ktoś nawinął, powiedziałabym była bez wahania, to ja to zrobiłam. I wstydzę się tego malutkiego czynu. Taką pracę na przyszłość możesz powierzyć pierwszemu lepszemu bandycie, ale nie mnie. Zapłacisz mu 10 rubli i rzetelną robotę ci wykona. Zgrzytnęła zębami, zerwała z siebie żółty jedwabny gorset i rzuciła go z wścieklością na ziemię i usiadła w pajęczynowo lekkiej batystowej koszuli na łóżku. Bielecki chciał się roześmiać na cały głos, ale wiedział, że w takich chwilach z Adą żartować nie można. Chciałam się właściwie śmiać z twego gwałtownego wybuchu, ale teraz cię rozumiem. Patrzyła na niego z niedowierzaniem. Kpi czy mówi prawdę? Wstał, przysiadł się do niej i objął ją w pół. Trafiłaś w samo sedno. Posądzałaś mnie o jakieś wyrzuty sumienia. Nie znam tego interesu. Myślałaś, że poczynam tchórzyć. Nie, nie. Słodka golębico moja, ja nic więcej nie czuję ponadto, coś ty wtedy czuła, gdyś tę szopę paliła. Wstręt obrzydliwy, ohydny wstręt do siebie samego. To wszystko takie maluśkie, olbrzymia maszyna, której wydajność równa się zeru. Głupie, barbarzyńskie to wszystko było. Widzisz, gdym dramaty Górskiego, to nie twoje? Nie, gdzież tam? Aha, no i co dalej? Gdym je wydał jako swoje, zdawało mi się, że zyskam sławę, potęgę, władzę nad ludźmi, coś w kształcie deski rozpędowej, z której uda mi się jakieś bajeczne salto mortale urządzić. Przetarł czoło. Była to fatalna pomyłka. Pozostał tylko wstręt i ciężkie obrzydzenie. Widzisz, to ta wieczna tragedia tych tak zwanych mocnych ludzi, że dla jakiejś głupiej, marnej rzeczy wprowadzają w ruch olbrzymi aparat swoich sił. Upoiłem się raz, drugi, trzeci niebywalymi triumfami, a potem przyszedł ten silniejszy Katzenjammer, który stał się już teraz chronicznym. Przytuliła się do niego gorąco. Jakiś ty mój, przechyliła jego głowę w tył i wsadzała się w jego usta. Z zimną krwią potopiłbym setki ludzi, spaliłbym ich w stodole. Może bym się nawet cieszył ich skowyczeniem, gdybym ich mógł do podziemnych lochów wtrącić. Ale żem to, co zrobił, tak bez sensu i bezcelowo zrobił, to mnie piekielnie gnębi. To ty nic nie możesz sam stworzyć? Pytała. Coś by mieli do stworzenia Górski i ja. Ja i Górski. Tośmy stworzyli, a teraz? Amen. Za dużo pileś. O nie, ty nigdy za wiele nie pijesz. Tylko wypadłeś z roli, wtem twój ciężki blond. I jeżeli się rychlo na nogi nie postawisz i Kotowicza nie usuniesz, to prędzej niż się spodziewasz, klamka za tobą zapadnie. Wiem. Sam tu nie poradzisz. Ja ci pomogę. Chcesz mnie ratować? Uśmiechnął się pogardliwie. Nie, nie. Chcę ci tylko dać chwilę spoczynku, byś mógł odsapnąć, by ci ktoś przypadkowo na tym śliskim gruncie nogi nie podstawił. A dlaczego ty to robisz? A bo ja wiem, może się powoli zakochałam w tobie. Nie wiem, czym zdolna do tego, ale ty jesteś mi z wszystkich ludzi najbliższym. W pierwszej chwili, gdym cię spotkała, powiedziałam ci, że ty i ja nierozerwalnie przynależymy do siebie. Ja do nikogo nie przynależę, uśmiechnął się słodko. No i ja też nie, naśladowała grymas jego uśmiechu. Tylko ty i ja razem przynależymy do siebie. Każde z nas pojedynczo do nikogo. A bolałoby cię, gdyby coś nas rozerwało? To nigdy nie nastąpi. No ale dajmy na to, żebyś mi się znudziła, a ja bym do innej kobiety poszedł.
parsknęła śmiechem. A ty czego szukasz? Na razie ciebie szukam. A niech Bóg szatan ci uchowa, jeżeli mi się zgubisz, to... Zaiskrzyły się jej oczy, popatrzyła na niego głęboko. Nie, nie, roześmiała się nagle. Ty kochać nie umiesz, co najwyżej skóra twoja kocha. Odrzuciła kołdrę i wyciągnęła się na łóżku. Glaskał ją oczyma. Słodkie masz oczy, mówiła. Ja twojej miłości nie potrzebuję. Mnie starczy to przeświadczenie, że przynależymy do siebie. O patrz, już świtać poczyna. Zróbmy sobie noc, zapuść żaluzję, dorzuć parę polan do ognia i chodź do mnie. Spuścił żaluzję, dorzucił drzewa do pieca i usiadł na krawędzi łóżka. Oparła głowę na ręku i patrzyła na niego przenikliwie. Ciebie jeszcze jedna troska gnębi. Pełnymi garściami wyrzucałeś pieniądze. Ja cię dużo kosztowałam, ale to głupstwo. Za parę dni będę ja miała pieniądze. A jakim sposobem? A co cię to obchodzi? Czy ja cię pytałam, skąd ty pieniądze brałeś? Roześmiał się sucho. Nie chcę być twoim utrzymankiem. Zerwała się. Toś ty mnie uważał za swoją utrzymankę, gdyś na mnie garściami pieniądze wyrzucał? Nie. No więc? Powiedziała to z takim szelmowskim brzmieniem w głosie, że musiał się serdecznie roześmieć. Zwarli się z sobą. Ada owinęła się wokół niego, ramionami opletła mu szyję tak silnie, że się z trudem z tego uścisku uwolnić zdolał. Ja cię jeszcze kiedyś uduszę, szeptała namiętnie. Znieść nie mogę, że ty żyjesz. To mi spokoju nie daje. I jak długo żyć będziesz, nie będę go miała. No, a to czemu? Nadsłuchiwał. Czemu? Czemu? Ada chwilę myślała. Ja cię tak nienawidzę, że przeraziłbyś się, gdybyś zdołał spojrzeć w otchłań mej nienawiści. Każdy włos na mojej głowie cię nienawidzi. Moje palce kurczą się wściekle i razy na ciebie spojrzę. Nienawidzę twego uśmiechu, poza którym słyszę wiecznie zimne, cyniczne szyderstwo i pogardę. W oczy twoje patrzę wtedy tylko, gdym zmuszona porozumiewać się z tobą. Najchętniej bym ci je wydrapała. Och, jaką rozkosz! Przedwczoraj przeżyłam, kupiłam twoją fotografię. No, przez całą drogę coś mnie gnało. Nie szłam, ale pędziłam wprost przed się. Wpadłam do pokoju, zamknęłam na klucz drzwi, wyciągnęłam fotografię, twoją, Lotrze, twoją, położyłam na stole i zaczęłam się nad nią pastwić. O, literacki pomysł. Literacki, nie literacki, wszystko jedno, ale nie pamiętam, kiedy taką rozkosz przeżyłam. Wzięłam długą szpilkę i zaczęłam ci oczy wykluwać. Z początku jakby w przerażeniu, z lękiem i wahaniem, a potem już z całą zacieklą pasją, coraz szybciej, coraz silniej wbijała się szpilka w twoje szatańskie ślepia. Oczekiwałam cudu, myślałam, że teraz krew tryśnie, trysnąć musi. Cud się nie stał. Przedziurawiłam całą fotografię, podarłam na kawałki i rzuciłam do pieca. To ty mnie kochasz? Bo ja wiem, czy to miłość. Wiem tylko, że na myśl o tobie zgrzytam zębami z wściekłości. Wiem, że ręce moje wszczepiłyby się jak najchętniej, jak kleszcze w twoje gardło. Kolana moje najchętniej by dusiły twoje piersi, żeby wszystkie żebra trzeszczały. Najwyższą moją rozkoszą byłoby patrzeć, jak się dusisz, jak twarz twoja zielenieje, oczy słupem stają w przedśmiertnym strachu. A potrzebujesz się tylko mnie dotknąć, już gorące płomienie buchają z zarzewia, a jeżeli się moje ramiona wyciągają ku tobie, to do milostnych oplotów. Jeżeli usta się ku tobie roztwierają, to nie na to, by gryźć, ale calować bez końca, bez opamiętania, tak jak teraz cię caluję. Dyszała ciężko i nagle siadła i zaczęła mu się głęboko przypatrywać. Nie potrzebujesz się lękać, bym cię zdradziła, bym chociaż rąbek twoich tajemnic odsłoniła. Nie, nie, wiesz o tym dobrze, o co innego mi chodzi. No, myśmy za bardzo spokrewnieni, byś mnie mógł na chwilę oszukać, albo choćby nawet tylko w pole wywieźć. Wiem o tym. Ty możesz pragnąć mocy, sławy, władzy i jak tam te wszystkie marne głupstwa się nazywają, a ja pragnę ciebie tylko i dlatego zostaniesz moim.